Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. صلوا سنة العيد الفطر عليك يا رحمكم الله. صل على محمد، صل على سيدنا محمد. Moga kita tadi safibun. Salli sunatan di aidil fitri wa ta'in Allahu Akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك اليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين عانية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرور مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم
Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله، اعلموا أن يومكم هذا يوم عيد الفطر والسرور ويوم المغفور، يوم أحل الله عليكم فيه الطعام وحرم الله عليكم فيه الصيام. إذا صيد الخطيب على المنبر أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran. Subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syara'a li ibadihi mawasim mubarakah yarfa'u fiha at-ta'ibuna wa yasurru fiha al-mu'minun. Wa min hadhihi al-mawasim ma syara'a lahu min al-a'yadi mubarakah allati na'udu alaihi marrataini kulla sanah wa takarraru alaihim bil khairi wal fadli wal ihsani wa barakah fil fitri ba'da siyam Ramadan wa fil adha ba'da yaum Arafah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'lamu anna yawm hadha yawm Idul Fitri wa anna al-ida fil islami idul fikratil abidati la idadul fikratil abidat wa anna al-ida huwa isbatul ummah wujuduha ruhani fi ajmali ma'ani la isbatul wujudihal hayawani fi aksari ma'ani wa anna al-ida huwa yawmal mabda illa yawm ma'ad wa huwa yawmal mabda illa yawmal madda
wa nalida wa farhatul muslimin bitaufiqillahi lahu fi ada'i ma taradahu alaihi. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, pertama, marilah kita senantiasa meningkatkan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pengertian takwa yang sebenar-benarnya, yaitu menjalankan segala yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala yang dilarang olehnya. Dan janganlah kalian meninggalkan dunia ini kecuali tetap dalam keadaan Islam dan iman. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Hadirin jamaah Idul Fitri rahimakumullah, ketahuilah hari ini adalah hari besar Islam. Hari Raya Idul Fitri suatu hari di mana umat Islam kembali pada fitrahnya setelah sebulan penuh menjalankan puasa Ramadan. Id dalam Islam mempunyai arti kembalinya umat Islam kepada ekstensi yang sebenarnya sebagai hamba Allah, kembali pada kesadaran beribadah, bukan kembali mengikuti hawa nafsu yang mengajak pada kerusakan. Id juga berarti memantapkan unsur rohani umat Islam dalam berbagai arti positif, bukan mengumbar unsur hewani dalam berbagai arti yang negatif. Id juga berarti suatu hari untuk memulai lembaran baru yang lebih baik, bukan bahkan sebaliknya. Id berarti pula suatu kebahagiaan bagi orang muslim karena mendapatkan pertolongan Allah dapat menjalankan ibadah puasa selama sebulan penuh yang diwajibkan atas dirinya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin muslimin muslimat rahimakumullah, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan datangnya hari raya Idul Fitri, hari sangat berbahagia bagi kita kaum muslimin. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab ini merupakan hari kemenangan di mana kita selama 1 bulan penuh berhasil menunaikan ibadah puasa dengan sempurna. Bahkan bersama dengan itu, kita telah berhasil meningkatkan amal soleh, menjalankan sholat tarawih, sholat tahajud, yang mulai tadarus Al-Quran, memperbanyak sedekah, mendatangi majelis taklim dan lain sebagainya. Selain itu, kita juga telah berhasil memerangi hawa nafsu dan syahwat, juga menjauhi segala kemaksiatan. Puasa yang kita lakukan mengembalikan kita kepada hakikat kemanusiaan kita, yaitu bahwa manusia adalah makhluk pilihan Allah dan bukan binatang yang penuh dengan angkara murka. Imam Ghazali menyebut manusia sebagai etalase ketuhanan, yaitu profil percontohan Tuhan. Pantaslah kalau Nabi kita menyuruh kita berakhlak dan berbudi pekerti Allah Ta'ala, yaitu budi pekerti yang agung, pengasih dan penyayang, serta bersikap lapang dada dan penuh sabar. Puasa mendidik kita untuk menghayati sifat-sifat agung tersebut. Karenanya orang yang berpuasa dianggap orang yang sangat dekat kepada Allah, sebab ibadah puasa itu tidak karena yang lain kecuali hanya karena Allah. Apabila puasa kita diterima oleh Allah, pangkat kita lebih tinggi daripada malaikat, karena kita sebagai manusia yang memiliki hawa nafsu tersebut dan menyamai malaikat dalam menaati perintah Tuhannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah Idul Fitri yang berbahagia, selama bulan Ramadan kita telah berusaha memerangi hawa nafsu yang senantiasa bersama kita di mana dan kemana kita pergi. Ini perjuangan yang cukup berat, bahkan lebih berat dari menghadapi musuh yang betapa pun gagahnya. Dalam suatu keterangan Nabi telah menyatakan yang disebut pejuang adalah orang yang melawan hawa nafsunya karena Allah. Karena orang yang mampu mengalahkan hawa nafsunya itu lebih hebat daripada jagoan yang manapun di dunia ini. Karena tiap-tiap jagoan perang hanyalah berhadapan dengan musuh yang bisa dibunuh dan disingkirkan, baik melalui pelarian maupun persembunyian. Tapi terhadap hawa nafsu
tidak mungkin kita lari atau bersembunyi. Maka pantaslah bagi orang yang mampu mengalahkan hawa nafsunya, besok di akhirat surga menjadi tempatnya. Firman Allah dalam surat An-Nazi'at ayat 40-41, Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Dan adapun orang yang takut kepada kebesaran Tuhannya dan menahan diri dari keinginan hawa nafsunya, maka sesungguhnya surgalah tempat tinggalnya. Sebaliknya orang yang kandas dan bertekuk lutut menghadapi godaan hawa nafsu, nerakalah yang akan menjadi tempat tinggal mereka, sesuai firman Allah ayat 37 sampai 39. Fa'amma man tagha fa asara hayatad dunya fa innal jannata hiyal ma'wa. Adapun orang yang melampaui batas dan lebih mengutamakan kehidupan dunia, maka sesungguhnya nerakalah tempat tinggalnya. Itulah kiranya umat Islam wajib berpuasa untuk melawan hawa nafsunya. Dari sana diharapkan umat Islam dapat mampu menahan diri dari godaan harta, tahta, dan lain sebagainya. Dan dari sana diharapkan pula lahirlah solidaritas sosial, ikut merasakan pahit pekerja cerita orang lain, sehingga tangannya akan murah untuk menolong orang lain. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin hadirat jamaah Idul Fitri yang berbahagia, pada hari ini yang bahagia ini, marilah kita rayakan dengan memperbanyak takbir, tahlil dan tahmid, memperbanyak amal soleh, maaf-maafan, bersilaturahmi ke sanak famili dan teman-teman kita. Kita sampaikan syiar Islam dan ukhuwah Islamiyah. Hari ini kita telah berhasil meraih kemenangan dalam pertempuran melawan hawa nafsu. Untuk itu, kemenangan yang telah kita rebut ini marilah kita pertahankan dengan sungguh-sungguh. Jangan sampai terlena, jangan mudah tergiur oleh bujuk rayu iblis dan kawan-kawannya. Iblis setan adalah nyata-nyata musuh kita. Mereka berusaha keras menggoda kita dengan berbagai kemaksiatan dan kesenangan dunia, agar kita yang telah menang melawan hawa nafsu dan kembali suci karena mendapat ampunan Allah, melepaskan begitu saja kemenangan dan kesucian itu, menuruti ajakan hawa nafsu yang menjadi bala tentara iblis setan laknatullah, sebagaimana tersebut di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Wahab bin Munaid, bahwasanya beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna iblisa alaihi la'natu yasiru fi kulli yawmin wa yajtami'u ahlu indahu wa yaqulu la ya sayyidana ma'aghdabaka inna nukasiruhu fa yaqulu ya syai'un walakin Allah qad ghafara li hadhihi ummah fi hadzal yawm fa alaikum an tusghiluhu bil ladzati wasyarabi wasurbi hamri hatta yubghiduhum wa. Rasulullah bersabda, sesungguhnya iblis laknatullah menangis meraung-raung setiap hari Id. Lantas sanak keluarganya berkumpul di sini seraya berkata, wahai paduka, siapa gerangan yang membuat baginda kalian? Sungguh kami akan menghancurkannya. Kemudian iblis menjawab, tidak ada. Hanya saja pada hari ini Allah telah mengampuni dosa-dosa umat Muhammad ini, maka kalian harus bisa mengalahkan mereka dengan keenakan dan kesenangan serta mabuk-mabukan hingga Allah akan murka kepadanya. Begitulah kelakuan iblis tersebut kepada umat Muhammad. Mereka susah dan tidak suka kalau kita baik dan taat kepada Allah. Mereka selalu berusaha menyesatkan kita dengan berbagai caranya, dengan berbagai keindahan dan kesenangan dunia dan mabuk-mabukan serta lain sebagainya. Akhirnya semoga Allah memberi kekuatan kepada kita semuanya sehingga mampu mempertahankan kemenangan yang kita raih di hari Idul Fitri ini. Diberi petunjuk dan pertolongan oleh Allah sehingga terasa ringan membuat kebajikan, bersedekah, melakukan sholat, menunaikan zakat, berzikir, bertasbih dan ibadah yang lainnya untuk mengakukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jalallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin wa maqbulin wa adkhalana wa iyyakum bi zumrati ibadis sholihin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa wa qur rabbi fir warham wa anta khairur rahimin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Subhanallah bukratan wa asila, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani wa syukru lahu ala taufiqihi wa imtinani. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده رسول الداعي إلى الرضوان. اللهم صل على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا أما نهى وزجر واعلموا أن الله أمركم بأمر بدء النفس وسلام ملائكته وقال تعالى إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسلك وملائكتك المقربين فرض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة والتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فرض الله عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وأهلك كفرة المبتدئة والمشركين وعن كلماتك إلى يوم الدين. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والسجن والوباء والزنا والزلازل والمحن والشوى والفتن أن تعالى منها ما بطل عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلدان المسلمين أما يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وافعلوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تفعلون واذكروا الله العظيم يذكركم واذكروه على نعم يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. اللهم صل على